Ay imsefliden, timseflidin, ansuf yis-wen, azul fell-awen ɣer wahil-agi-nneɣ i umi nsemma Tahregt. Tadwilt-nneɣ n wass-agi ad tt-id-nawi ɣef Tziri. Asmi lliɣ d tamecṭuḥt, ḥemmleɣ ad qqimeɣ timeddiyin di berra, ttwaliɣ tiziri deg igenni. Am nekk, ṭṭaqa n yigerdan ḥemmlen ad walin tiziri deg yiḍ, abeɛda mi akken ara yeṣfu waggur. Qqareɣ-as i yemma, arwaḥ ad twaliḍ udem n wergaz-agi i yellan ɣef tziri. Atan ad d-ittaḍsa ɣur-i. Iban-iyi-d am akken yella wudem n wergaz sdaxel n tziri. Tura, mi akka i d-meqqreɣ, ẓriɣ belli ulac argaz sdaxel n tziri. Ẓriɣ daɣen tiziri ur txeddem ara tafat s yiman-is. Ur tesɛi ara tafat, maca tiziri tettɛekkis tafat n yiṭij. Ihi, aṭas n yiseggasen ɣer deffir, amdan illa iɣil belli tiziri tettak-d tafat. Maca tussna tatrart tesbeggen-d belli tiziri ur tesɛi ara tafat s yiman-is, maca tesskanay-d tafat n yiṭij. Ihi, skud yella yiṭij, tella tafat deg waggur, d ayen umi neqqar nekni s teqbaylit tiziri, tafat n waggur. Ihi, ar tura, amdan yettḥewwis ad ifhem aṭas ɣef udrug n tziri. D annect-agi i yessawḍen amdan ad yali ɣer tziri deg useggas 1969. Ihi, amdan yuli ɣer tziri. Maca, ur d-yufi ara udem n wergaz, ur d-yufi ara tafat deg waggur, amdan yufa-d kra n yiẓra akked uɣebbar. Teẓram belli imi ulac aḍu di tziri, ahat mazal later n wergaz amezwaru i yulin ɣer tziri. Ihi, mebla iṭij ulac tafat di tziri. Neqqar, wali kan tiziri, acu tecbeḥ, ad tettfeǧǧiǧ. Neẓra belli tiziri tettawi-d tafat ɣer yiṭij. Teskanay-d tafat-nni am lemri. Maca mazal ar tura neqqar, wali kan amek tecceɛceɛ tziri. Akka i teṭṭerru akked wemdan, imi amdan fragile i yella dagi di lqaɛa. Amdan yesɛa les limites. Ur nezmir ara ad neɛǧeb i Yillu ma yella nettkel kan ɣef tezmert-nneɣ. Ihi ula d nekni nezmer ad nidir di tafat n Yillu, ad d-nesken tafat-is i wiyaḍ, ad neǧǧ tafat n Lmasiḥ ad tecceɛceɛ deg wulawen-nneɣ, akken ad tt-id-walin wiyaḍ, yerna ad tt-nefk i wiyaḍ. Ihi ẓret belli Illu yebɣa ad ken-isseqdec. Yebɣa ad ken-yerr d allalen akken ad d-tesseknem tayri-s i ddunit merra. Illu yebɣa ad ken-yerr d tafat icceɛcɛen di ṭṭlam. Ihi ilit di tafat n Yillu, wehhit tamuɣli-nwen ɣur-s, tteklet fell-as, akken ad tidirem di tmilla d leḥmala n Lmasiḥ. Ihi am akken i d-teskanay tiziri tafat n yiṭij, seknet-d ula d kunwi tafat n Yillu. S imeslayen-agi, nleḥq-d ɣer taggara n tedwilt. Ttmenniɣ ayen i d-wwiɣ ass-agi d ayen awen-d-yawin tabaɣurt di tudert-nwen. Ma yella tesɛam isteqsiyen ur tettut ara, arut-aɣ-d ɣer tansa n l'email info@tamusni.org. Am akken daɣen tzemrem ad aɣ-d-tafem di le site web www.tamusni.org. Qqimet di talwit ar tufat.